вы страна родная, и нету других забот. Экономика, культура, туту сайдыдыгар киллер бит кылата улахан. Маны тахынан уаттак сирилерге комсомолистар корсун быылара уостомого болан көлөнега бериллер. Үйнек кетчери чыгы идиге үдүө колобур болар. Комсомол эңер бит үелек саныстырын. Түрәбік дойдуға тапталы ыты кейі. Үлехет болуыну, кейли истин цыганы. Беренилек болуыну бейлерин дуғаларгар, өйдөрүгер саналаргар элде сылжар. Комсомол иппит жана, күн да бүгін үтчат жаңа бейлерин олықтарынан өрі бастың маяк қолыбыр бола тұруқтара. Комсомол эрелләк кеккегар, үйнеллер кынатта көрөлләр. От кыл, бұлаққын тұталлар, күн декки, көретчі уналлар.Ысталлы хаталлар үтчаттар, эдеркен кыргыттар уалаттар, модун күз самого болбуттар, сайдылах артыкка турбуттар. Үлеттен жағайбат әреттер, жағылқай суғысту әлбәқтер, бір тәнлік сүрақтар тәбәнлер, аярға тұтарға бәлемлер. Барагай тутуллар үксүллер, кораттар дендehen кеңиллер, тимир сол ыраққа телгелер, дойдубут кескиле түстенер. Комсомол эдерса серчиме күйрүлек тақсылақ кемнере. Үйесас тухары уройдан, алгыстақ тылынан айхаллан. Дороголорың бирде дулақтарым. Ордук аға хастақ табарыстар бүт. Эхигini комсомол үрәбетсүннен етилігістеніге айдылыбын. Бихиги эдер сааспыт барыта комсомол гытта сибәстәк. Олоқпыт оңута онну гета онтан бихи берке диен үйрәбит. Комсомолга хеджан олоқ бары халатыгар активнайдык кыттан үлеләбит.
оловра производство болдун бүлүү өтчата неби гахы көрдөһүңө onu хостоһуңа өтча комсомольский звенолара бастыгы кәс биттере тутуга бүлүү коратыгар бастыкы тасчелери Клим Борисов өтча комсомольской бригадите сагалабыта уанна багалабыта онтон сүйүү көрүтүгер тыгы өтчата барытак тыгына дүгүлеләбиттере онтон бихияха Степан Ржаков соккоска Сосийскую героя Протопопов Петр Иванович халаячылах өтче сүйүнү төлөтүгө онтон үйөнникка Иванова Мария Никитична халаячылах өтче комсомольский бригадалары звенолара улахан сетихилен биттере онтон ортоскую үннеритигер Валерий Нифонов оғырот үлетигер Александр Керякин звенолара эмир дүкөрдөйлері сетиспиттере. Комсомолга өджан өтчат политика кыттыган дойдуну сылашарга үйрәмите. Ол курдук элбэх бии көлүнө өтчата нехилек советтерин, орыйон советтерин депутаттары боланнар бу нехилеги улугу сылаярга быһаччы кыттыбыттара. Онтон бии чагалхай өтчаттар быт. Зоя Степанова, Раиса Анисимова, Сахасыр Верховный Советин депутаттары болан республика жылғатын оңорсор сестеметтері. Өтчат барыта активнеді үллері Степан Ржаковатың соққос комсомольский терилтеті Петр Васильевич Дмитриев салаятчылақ орыйуаңа комсомольский терилтері күрәқтерігер кыйлағынан тақсан көһүлжер кызнабытнан кастада наградаланмыта. Ол даганы эми клад болуктак бу Степан Ржаков соккос Россияга, Советский Союзга үлә көрдөйләреннән общественный үлә активныйнан белли бите. Комсомол ипи жона кендиге декемге олокко ситилактык олар буттара уанна олар бүгүнгү устук кемге төһөдө саас ыллар туара туран бирбекке өтчаты итерге бәдерин олокторун оңосторго көктөктөр уанна эреллээхтер кырдьык таганы отчолорго ас пиддики бәэтнере тугар болбакка дойдутун тугар кыраттагалаан нехелегиттен районуттан, республикатыттан, бүтін Советский Союз жылғатыгар кыхаллар эте. Ол оннукка иппите бігігіне комсомол. Бүгінгі үйріләқіңе ұллыға бағаралар. Алай уатта сулуғым, аяр тутар сол жотом, эн комсомол. En komsomol min jolum. Тоғыттар таварыста бейді лақтар. Әтенге болың, дұрвай болың, айың, тұтың, үлеләң, жоллақ болың. Убастабыллах чинекен нәхилеген олықтақтара. Әхигені барыдытын өрөгөйдөк сүз сылла комсомол юбилейнан ити истин әғарда. Биһиги агас кыз комсомол путевкатынан Степан Ржаков совхозка 1911 сыллаққа даярканнан үлели тақсыбыппыт. Бу үлеләбит сыллар бытын биһиги олус керетик саныйбыт. Наставниктар быт Максим Иванович, Анастасия Ивановна, Мария Прокопьевна, Мария Никитична, бригадирдар Николай Иванович, Николай Прокопьевич, Прасковья Петровна, совхоз директордара Алексей Капитонович, Георгий Андреевич, бихигини салаян үле-үйехегер илде сылжыбыттара. Ол сағана бары звенолар комсомольско-молодежный этилер. Неделя айы бұлан толу тугар күрәқтәхи болара. Түміген
kıyılaktar karçından birimiyennenlere. Barı bulan tuğulurdugar julu harbıt, üle göstü orguyara. Bu tünüger bihigi komünistической üle udarniktara bulbukbut. Komsomol, onna bihigi nastavniktar bıt. İnniki olokputugar töhü bolbuttara. Ületten çağaybat bolarga, turorumut sılbıtın sidiherge, üleni oloğu sığınalırga verip bittere. Bihigi nastavniktar bıtıgar, komsomolga, maktalbıt muğraso. Çineki olokta aktara. Ehigini barıgıtın desse tögül ağardalibit. Komsomol süz sılak örügüdek ölübideyinen, onna barıgıtıgar etenge bolunu bağarabıt. Мне сегодня очень приятно вспомнить, что в далеком 1985 году по комсомольской путевке мы попали в совхоз имени Степана Ржакова. Я попала в бригаду Гаврилевой Розы Филипповны, и азы работы на ферме я постигала именно с ней. Тогда очень плотно с нами работало все руководство совхоза. Хочется сегодня вспомнить Николая Прокопьевича Иванова, Николая Ивановича Алексеева, Прасковью Петровну Степанову и нашего бригадира Галину Степановну Протопопову. Мы тогда работали и понимали, что о нас заботятся. Время было тогда замечательное. У нас в глазах был огонь, и создавали все условия для нашей работы. Мне еще посчастливилось танцевать в коллективе у Люции Афанасьевны Николаевой Прокопьевой. И были замечательные поездки, были гастроли, были ночные танцы в сельском клубе. Мы очень быстро сдружились с местными ребятами, и поэтому я не могу не припомнить ни одного какого-то грустного или печального случая из тех добрых комсомольских своих времен. По комсомольской путевке совхоза я была направлена на учебу в высшую комсомольскую школу. При ЦК ВКСМ сдала экзамены, поступила в институт, благополучно закончила, вышла замуж. Я теперь счастливая мама, бабушка. Свою трудовую деятельность я начала в совхозе. Ну и вот сейчас, в данный момент, я работаю в администрации города Кунгура Пермского края. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех, кто нас помнит, особенно старшее поколение, с таким замечательным праздником, столетием якутского комсомола. Ну и, пользуясь случаем, хочу передать күнгө билгүлеләбит оғларым, атастарым, таварыстарым, барагытын исүрәк биттен брахидигінен ағардылебін, комсомол күнінен бағарабын, тоқ барбардың керені, сырдығы, ырағы, доробай болуң, бағасын ағыт толын. Ну, что еще сказать могу? Сахам талынымны баппын, үттәх чайбын ехебін, аймағым келер, барар, васап өтекел бітігер ыныры кастынныбыт, тоқ барсынуны бардың істәдібіт, барды чүгей. С большой любовью, Уралтан, Ирина Синчаковская. Saz var bu bilet, gelir saz sübbet belyeter. Mercidin var bolo mini tester, siyehper bol batak sürahber.